Quvetler keri çekilgen bölgede sapörlar topraqlarnı temizley. Lugansk vilâyetiniñ Zolote Dort ve Katerinivka qasabalarında ekspertler endi 80 gektarnı baqıp çıqtı. Ne tapqanları ve yoq etkenleri aqqında nevbetteki levhamızda. Z приводу виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів. Nasıldır telükeli şeyler tapılğanda qolnı köteremiz, işni toqtatamız, radio alâqasına çıqamız. Qısqa talimat ve sapörlar arbiy yedeklerni qıdırmağa yol ala. Minasızlaştırğan mıntaqada beş pirotehnika taqımı çalışa, Lugansk, Donetsk, Hmelnitsk vilâyetlerinden. Bir-birinden on metrlik uzaqlıqta beşer kişi olıp çalışa. Bu kibi çareler telükeli bir şey tapılğan taqdirde zenaatdaşlarnıñ ayatını qorçalamağa yardım ete. Виявлення. Було виявлено 82 мінометну міну калібру 82 мм. Mina topu mayın tapıldı, seksen ekinci kalibr. Şimdi uzaqta onı çıqaracaqmız. Bütün bölükni telükesiz uzaqqa alıp ketecekmiz. Siz de çekilmek kereksiñiz. Azır oluñız, mayınnı çıqaracaqmız. Yip yardımınen sapörlar mayınnı çıqara. Eger arbiy yedek on daqqa devamında patlamasa, onı patlayıcı maddeler saqlap tutulğan qoralanğan bölgege alıp ketecekler. Mahsus poligonlarda yoq eteler. Rişив pіти po stopam batka. Babamnıñ izinden ketmege istedim. O, 20 yıl hızmet etti ve meni de meraqlandırdı. Tek biraz başqa yönelişi sayladım. O, aydavcı-qurtarıcı edi, men telükeni sevem. Sapör oldım. 19 yaşındaki Vladislav Zolote qasabasına Hmelnitsk vilâyetinden keldi. Bu cebege birinci kelmesi, ayta ki, işte eñ esası er kesniñ evge sağ qaytmasıdır. Telükeli olğanına baqmadan, hızmetni añlap sayladı. Zabezpeçення bezpeki mırnıh. Adiy adamlarnıñ telükesizligini kefalet etmege pek müim. Olar arbiy areketler olıp keçkenden qabaatlı degil. Bundan ise olar zarar köre bile. Olduqça bunıñ aldını almağa tırışamız. Arbiy yedeklerni alman maden qıdırıcılar vastalarnen tapalar. Vadimniñ qollarında 45 santimetr terenlikte olğan mermin tapıp olğan cihaz. O, qıdırıcı elementinen katuşka, teleskop, ştanga, malümat bölügi ve akkumulâtordan ibaret. Sapörlar er kün çalışa. Minasızlaştıruvı tek Avropa işbirlik ve telükesizlik teşkilâtınıñ missiyası temsilcileri kelgen soñ başlaylar. Yoqlav keçinden köpürge qadar sağ taraftan tahminen 200 metr, sol taraftan bir buçuq kilometr bar. Planlaştırılğan 101 gektardan seksenden ziyadesi endi baqıp çıqıldı. İmran Useinov, Anastasiya Volkova, Aleksandr Lahtin, Luhansk vilâyeti, UATV.